Далее, получается, вся линия у нас запитана от 5 вольт, и мы можем от неё далее вести цепь. Гуртысь вуэм дышетӥсьёслы робототехника но 3D моделирование урок ортчыто. Тросэзлы ваньмыз со выль, соин ик тулкымъяськон шӧдӥське. Но та мылкыдын ӵош шумпотон но, уго улонэн ӵош вамыштон понна азьвыл дышетскем уг тырмы ни. Шаркан ёросысь Мувыр гуртысь Людмила Корепанова пиналъёсын проектъёс гожъян борды басьтӥськиз. Но дышетӥсь вала, тодон-валанъёс туж ичи. Соосты мон аслам валамея дышетӥсько проектъёс кызьы гожъяны. Соин ик мон туннэ малпасько, туж трос юан но сёто, аслым план но лэсьтӥсько ни, кызьы со пиналъёсме азьланьто шуыса. Проектъёсын ужаны дышетон «Тау плюс» десантлэн одӥгез валтӥсь ужпумез луэ. Со улсын ёросъёсысь дышетӥсьёслы лекциос лыдӟоно мастер-классъёс радъясько. Туннэ Ижкаре 50 пала педагогъёс вуылӥзы. Первый нуналаз милям мероприятиын участвовать каро дышетӥсьёс, а кыкетӥ нуналаз участвовать каро школьникъёс. Соослы ми ортчытӥськомы мастер-классъёс по направлениям: 3D моделирование, робототехника, химия, биология. Со сяна вераськомы, возьматӥськомы проектной деятельность сярысь. «Тау плюс» десант президент грант чотын улонэ пыӵа. Солэн кулэлыкез сярысь лыдпусъёс верало: олимпиадаосын вормылэм пиналъёс пӧлын ог 10 процентэз гинэ гуртысь нылпиос. Озьы бере, таӵе дышетскон ёросъёсысь нылъёслэсь но пиослэсь тодон-валанзэс ӝутыны кулэ. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».